Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Ilalanna wettuewe pada engkaki maddeppungeng, makkatuda-tudangeng ri lalenna onrongnge. Sehubungan alesungenna lao ri pammasena Puangnge, salah seorang keluarga kita, alena tomatoakki almarhumah Matahari. Tennapodo addeppu-deppungetta ilalenna onrongnge engke mancajiwi pappasabbara, mancajiwi pabbura, paddaga-raga kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Nennia tennapodo addeppu-deppungetta iye, engkaki matti pada mello doangi alena almarhumah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, atuda-tudangetta sitongeng-tongenna iye, mancajiwi tu takziah. Aga yaseng takziah? Mancajiwi paddaga-raga, engkaki atuda-tudangetta iye ringe-ringengiwi aga naalami alena almarhumah, keluargana almarhumah. Aga sabana? Yang namanya kematian itu, amatengengnge termasui paccoba battoana Puang Allah Ta'ala. Dari sekian banyak egana paccobana Puang Allah Ta'ala ri atanna, termasuk musibah kematian ini, termasuk yang maraja mawerre natarima rupa tau. Makanya loki tudang-tudang. Biasa to tu engka biasa makkeda, de to je gaga ipegau. Itu tudang-tudangetta ipegau nasenna itu. Iya. Itu tudang-tudanna iro-roasiwi sarekkoammengngi engkai alena ro keluargana to matewe weddingngi mancajiwi iyaro naalami ero kesedihannya yang dialami wedding maringang-ringang. Apalagi ketika kita mendoakan. Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man azza musaban falahu ajru mislihi." Nigi-nigi tau pasabbarai to engkena kenna musibah, lolongi appalang pada-pada appalang nalolongi to engkena kenna musibah. Jadi luar biasa appalanna iye tudang-tudang iye. Iya. Appalang ilolongengnge, deceng ilolongengnge, pada appalanna to engkena kenna musibah. Meloki missengngi to engkae nakenna musibah narekko sabbarai. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Itu narekko engka to nakenna musibah nasabbara, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Uwelengngi deceng appalang pamale degaga paggangkanna." Ayana passabarenna idi maneng ki hadir, keluarga besarnya, keluarga dekatnya almarhumah, sabaraki. Aga yaseng sabara, aye perlu ipapahangi. Yasengnge sabara, iperrengngi peddita. Saba degaga to tanda mapeddi narekko amatengngi. Iperreng-perrengngi cinampe. Kapan itu? Ketika bunga nakennaki. Okko tu monro yasengnge to sabara narekko bunga nakennaki. Iya. Termasuk sekarang ini, ini namanya masih berkabung ini. Ya, sampai 3 hari. Ya, ku naliwenni matu ero, nalani minggu, nalani uleng, dena. Itu akan kembali normal. Lisumi pada biasa. Magai, nasaba iyaro yasengnge kesedihan. Taddenne baja-baja mo iyaro. Iko nalani uleng matu, nalani taung. Aja nih, ya, kembali normal kembali. Ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, yasengnge sabara ri pamatengngi tauwe, iyanaritu ipalesu ko Puang Allah Ta'ala. Ya, ipalesu. Makanya, dena gaga pada werekkada kaminang makadde, kaminang malebbi ileppaki lila narekko nakennaki musibah, sangadinna werekkada nappagguruangngi Puang Allah Ta'ala. Wekkada agaro, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inna lillahi, ikkeng manengngi tauwe. Sebenarnya ini mancaji papparengngerang, ikkeng manengngi, pole manengngi ko Puang Allah Ta'ala. Selalu saya sampaikan ini. Makkeda itu sitonna idi rupa tauwe, iye idi manengngi, idi manengngi. Tania tu kampotta iye. Tania kampotta iye. Tania kampotta iye. Iye. Iye onro makkeke. Tania kampong tongeng-tongetta. Tegaki pole? Poleki okko suruga nonroi Nabi Adam. Iye. Poleki appongetta okkoro napancajiki Puang Allah Ta'ala appongetta ero okkoki suruga. Makanya makkedaki inna lillahi, poleki okko Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un. Meloki rewe pemeng ko Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi masalah, masalah nih. Yero alessungetto ri Puang Allah Ta'ala, maga keadatta. Maga keadatta. Nasaba engka ada Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Itu appongetta idi, bunga jajitta, wettunna pun bunga messuki pole jajanna, pole wettani dota. Yuladu alal fitrah. Iya jangi narigo engkana mapaccing. Degaga dosata. Iyana napparingngerangi Puang Allah Ta'ala. Narekko to lisu mangolo ku Puang Allah Ta'ala, nelorengi mapaccing tokki. Iyanaro passabarna nelorengi pamege tobatta. Pamege tobatta. Narekko melo ibandingkan Nabitta, iyaro Nabitta to degaga dosana. Magi na toli melo toba. Iya. Menurut adanna keluargana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka diro suro Puang Allah Ta'ala, de nengka na alfa. Dalam sehari semalam tobai. Wekka siaga toba? De nengka na kurang wekka 100 e. To degaga dosana, na toli melo toba. Apalagi idi, cedde-cedde madosa siki, madosa pakkitatta, madosa jaritta, madosa ajeta, madosa lilata. Makanya, ini, tabe kesempatan ini. Iye makkekkewe tanggal 14 essoe. 14 Sya'ban. Baja matu kenniwi muttama nisfu Sya'ban. Tapakanjaki. Tapakanjaki matu kenniwi. Iye. Iye matu kenniwi, matu kenniwi. Melo yoki totona tauwe. 1 tahun ke depan. 1 tahun ke depan. Iye. Meloi amopakenna tauwe, acilakangenna tauwe yoki koro. Ya, makanya Pakanjaki matu. Ye, pakanjaki matu. De magaga to maddoja-doja. Tapi atinroki yolo. Ya, jadi kanjana matu kenniwi, atinroki mele, nappa motoki maddoja. Aga mele pegau? Mele pakanjakiwi ibadah sunna-sunnatta setelah melaksanakan ibadah parlutta. Pura mangeribi matu baca Quran. Ya, baca Yasin tiga kali. Pura si Isya, aku nero pergunakan dulu kesempatan istirahat sebentar. Pura matu ero, meloki moto massempajang sunna. Ya, sempajang sunna aga pegau? Sempajang sunna jenne, sempajang sunna toba, sempajang sunna tahajud, sempajang sunna hajat, sempajang sunna witri. Nah, ero melo pegau matu keniro. Ya. Magani ku napoleki idi makkunrai nahalangangi. Perbanyak zikir. Ya, maka ega zikir, perbanyak salawat. Ya, kesempatan ini. Ya. Besoknya, kita puasa. Makanya hari ini dengan kemarin kita berpuasa. Namanya puasa ayyamul bid. Ya. Yarega hari putih. Ya, hari putih. Termasuk di dalamnya hari bulan Sya'ban. Jadi bulan appuasa annya Sa'bangi, nakenna toni bulan ayyamul bid, hari putih. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi poleki okko Puang Allah Ta'ala, lesuki okko Puang Allah Ta'ala. Meloki lesu ko Puang Allah Ta'ala, narigongkana mapaccingi. Ya. Pekko carata paccing aleta, yenai perbanyak tobat, perbanyak istighfar. Ye. Termasuk pada rupa tau. Pakanjakiwi assisumpungetta pada rupa tau. Yero Nabitta, wettunna malam nisfu Sa'ban, yakkedaiwi Nabitta ku malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ya Muhammad, iye wenniwe tuftahu abwabas samai, laibukkai babanna langi, laibukkai babanna addampengnge, melo maneng addampengngi dosana umma'mu Muhammad. Kecuali, tapi engka umma'mu de' naaddampeng dosana." Niga yero? Termasuk di dalamnya to engke mappaddua. Agapi? To engke bombe'na. Ya, nigi-nigi engka bombe'na, yaddampengi maneng tauwe, tapi de' naddampengi alena. Magi engka de' nasewa ada. Iya. Engka de' nasewa. Hati-hati ki, iya. Iya. Itu to engka bombe'na, narekko yakkai appalana sempajanna menre langie, to engka bombe'na, de' naliwengi ulunna. Tuli tassakkai ro, tassakkai appalana sempajanna. Tassakkai. De' naliweng ulunna appalana sempajanna. Nah, makanya hati-hati ki, hati-hati ki yang ada engke de' namakanja sisumpungetta. Iya. Makanya untuk mangolo ku Puang Allah Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ini musti pakanjaki maneng pero. Pakanjaki pa dosata assisumpungetta ku Puang Allah Ta'ala, pada rupa tau pakanjaki lale. Hati-hati ki ini. Hati-hati. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi to melo mewa kasiruntu. Iki melo siruntu Puang Allah Ta'ala, okko suruga. Itu suruga tu onrong anyameng-nyamengenna tauwe. Anyameng-nyamengenna tauwe. Puncak dari seluruh yang dialami nanti ini, anyameng-nyamengenna tau ko suruga, narekko siruntuki Puang Allah Ta'ala. Nah, nigi-nigi to melo siruntu naseng Puang Allah Ta'ala, alena makkedai, "Falyamal amalan shaliha." Tapamegai amala madecetta. Ya, pakanjaki. Makanya selalu kita ingatkan ini. Ye tomi tu na to makkamala okko lino. Ye mi to makkamala okko lino. Ye tomi na to massempajang okko lino ye. Ye tomi na to mappuasa okko lino ye. Narekko mateni, pajani. Pajani tauwe. De' nagaga sempajang narekko mateni tau, de' nagaga. Niga mani pale? To mani sempajangi to matewe. Idi to mate de' nagaga, de' nagaga. De' nagaga. Jadi itu to mate tongenna, de' namadosa narekko de' gaga sempajangi, de'. Niga pi madosa? Tau tuoe mi madosa. Iya. Narekko engka tau mate de' gaga sempajangi, madosa maneng tauwe kutu. Madosa maneng siwano tauwe. De' namadosa tau matewe. Iya. Magi nasaba de' nagaga kewajibanna massempajang. Idi mi tau tuoe. Iya. De' nagaga kewajibanna mappuasa, de' nagaga taklif okko tau matewe. Makanya pergunakan ini. Makanya ye linoe onro akkamalakeng. Onro akkamalakeng. Iyanatu passabarenna, narekko madanni tauwe, narekko makkita taruni matanna tau madangnge, de'na napede-pede, okkoni tu gora mabbattang langi tau mateta tu. Tau engka melo mate. Ya. Aga nagorangiro? Rabbirji'un. Palesuka cinampa kasi. Aja sana menurut nyawa tu. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Aja sana yolo muala nyawaku. Aja sana yolo. Ya, aja sana lo pamate ka. Ya, magai. Melo ka lisu sininna pura tettang. Ya. Melo ka pakanjaki olo amalakku, Puang. Nappa ka pamate. Nakiaga naseng malakal maut. Ya. De'na gaga laleng. Ya. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Narapi na jalemu, narapi na co'mu, de'na gaga laleng lisu pe. Makanya di manengi kesempatan nawerengi Puang Allah Ta'ala. Engka mopa nyawa napinrengi Puang Allah Ta'ala. Engka mopa, magala mopa jeta jokka. Iyanatu sebenarnya, iyaro temuttaro, tuli mannenna ero, aja nannenna untuk lino bawang. Pergunakan berzikir. Ya. Iyaro cilita, aja tapparingkalinga bawang untuk lino, tapparingkalingangi untuk akhirat. Tabe, itu makkeke, itu narekko maccarama tauwe, makkatobba tauwe, mangaji tauwe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fastami'u lahu." Engkalingai. Engkalinga amakkoki. Mai to mamakko, lolongi appala. De'na to mabbicari, tapi iparingkaling, ipasangi docilitta. Magi nipasang docili? Yenaro sikkirinna, sikkirinna, sikkirinna ro docilitta maringkalinga. Ya. Makanya biasa tiya wamparo tauwe. Narekko engka tau maccarama mangaji, aja mangaji. Maccarama tauwe. Maka dede, itu mangajiwi engka onroanna. Engka onroanna mangaji tauwe. Iko maccarama te aja mangaji. Ye, sala-salangi ro, taina onronna. Ye, magi melo ipake doccilitta maringkalinga, sikkirina metto iyaro. Ya, sikkirina metto iyaro doccilitta maringkalinga. Ya, sikkirina waramparatta ipake mabbere. Ya, sidekkangi, assekkekengi. Ya, sikkirina jeta, sikkirina ulutta, sikkirina matatta, engka maneng tu sikkirina. Ya, ipake ro. Ya. Tempatkan sesuatu pada tempatnya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, tabe, alena almarhumah ini banyak jasanya. Ya, tentu tapaham maneng idi. Tapaham maneng idi to teteji. Ya, ini banyak menolong. Ya, banyak menolong. Termasuk wija-wijakku, alena. Ya. Artinya, untuk idi maneng ibu-ibu e, pasti ipahang jama-jamanna alena almarhumah ini. Iya, banyak sekali membantu. Iya. Mudah-mudahan apa yang berikan untuk idi manengnge engka mancaji amal jariah. Iya, amal jariah almarhumah ini. Iya. Kemudian kepada wija-wijanna. Ya, wija-wijanna almarhumah, eppona, siapa tahu semasa hidupnya engka tu biasa paseng-pasenna almarhumah, paseng-pasenna ro tomatoatta almarhumah ini, ya, dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Biasa tidi tomatoa narekko tomopi, tomopi sia-sia moki. Nah, narekko mate ka bajana sangadi, akko ko nae, itu namanya pesan. Ya, wasiat namanya. Ya, pesan. Narekko engka paseng-paseng almarhumah ini, idi maneng wija-wijanna, keluarga dekatnya, eppona, tapigoi. Ya. Tapigoi. Agapi kepada seluruh keluarganya almarhumah ini, narekko semasa hidupnya, ya, siapa tahu waktu naro biasa tuo ro, makkeda engka je biasa inreng puasana umpamanya, kalau ada. Ya. Biasa tu idi tomatoa, Nak, engka mopa tu inreng puasaku, Nak. Tawajarengngi. Ya, tawajarengngi inreng puasa senna ero. Ko inreng sempajang de. Inreng puasa mi. Ya, inreng puasa. Apalagi ketika ada sangkutannya yang lain. Ya. Itu adalah kewajiban ahli waris untuk yang ada sangkutan seperti itu. Ya. Kemudian selanjutnya, alena almarhumah ini kepada seluruh keluarga dekatnya, melo tu kasi yello doangi. Melo yello doangi. Makanya idi to panritata tu riolo, ya, pakangkai engka asa wenni, wenni tellunna. Engka wenni, agana pi? Wenni pitunna. Ya. Wenni agana si? Wenni patappulona. Ya. Wenni 100-na. Ya. Magi naka makkaro, makkuye. Iye tu idi rupa tau, iye engka sipatta. Engka sipatta, sipa aslina metto rupa tau ero. Aga ero sipa aslita ini? Summiyal insanu binisyani, sipa aslita iye. Maraja takkalupaki. Ya, maraja takkalupa. Makanya narekko engka to takkalupa-lupae, biasa itu. Ya. Iyami tu biasa bengngaki narekko malolo mopi tau takkalupa-lupani. Iko macuani umpamanya tau takkalupai, sipana metto tau itu. Ya, sipana metto tau. Maraja takkalupang. Ya. Magi nengka wenni tellunna, wenni pitunna, wenni 40, wenni 100-na, supaya to mateta aja gaga mallupai. Aja gaga mallupai. Ya. Makanya kepada seluruh keluarga dekatnya, setiap puraki massempajang, ya, aja tallupai. Talai wiri ero. Yasengnge wiri, yala kewajiban ero. Setiap puraki massempajang, doakanni, doakan. Tomatoatta idi manengngi. Namo de namate ambo'ta, de namate indo'ta, tello doangngi. Tala metto kewajiban ero. Setiap puraki massempajang, kewajibatta doakan orang tua. Apalagi memang Puang Allah Ta'ala, noki metto kekurangan ero. Kewajibatta idi lapong anana, doakan orang tua, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu ditulis dalam Al-Quran itu. Maka idi ana'e, idi ana'e, dalam sehari semalam, aja lalo tallupai. Tallupai mello doang tomatoatta. Engka adanna Nabitta, ye. Nigi-nigi ana' ilalenna siesso siwenni, dalam 24 jam, de nakenna ngerang-ngerang tomatoanna, magi to makkero? Ikurangi dalle'na. Ikurangi dalle'na. Jaji biasa tiap udah tau iye. Biasa ko engka kada, magi je ro tuli masussa-sussa sai pappeneddikku. Kada, biasa mo karo mello doang tomatoammu. Ada wae situ. Ye ko engka passompa, tengkalingai. Ye ko engka passompa, de na berhasil ko sompakenna. Biasa poda makkeda ka itu tau itu. Siapa tau engka to nareppa atinna. Ye, siapa tau engka to napatetti matanna. Ye, de na makanja okko tomatoanna. Suro lesu pemeng, makkali bola. Ye. Makanjaki. Makanya kepada keluargana almarhumah, setiap puraki massempajang, termasuk kita semua, termasuk saya, ya, unasehati aleku, ye. Aja tallupaiwi tomatoatta. Ya, tello doangi tomatoatta. De tissengngi mabbasa Arae. Abbasa Ogi ni. Puang, addampengi kasi dosana tomatoakku. Puang, tatarimai sinna balang madecenna tomatoakku. Ero gampana narekko to mabbasa Ogi. Puang, tapalleppi-leppiangngi appalanna sininna ibadana pakkasianna tomatoakku. Abbasa Ogi ni. Abbasa Ogi ni. Paddampengi kasi dosana tomatoakku. Magana kira-kira? Narekko sisebbu dosana tomatoatta, ye, umpamanya sisebbu dosana. Idi maneng wija-wijanna, ye, mello doang maneng narekko pura massempajang, sassisengngi mello doang, mello doang, yaddampengi, tassiddi dosana taddenne. Maga manaha? Narekko wekka 100 ki mello doang, wekka sitaunni mello doang, pasti tomatoatta, tomateta, tomatoatta matewe, yaddampengi manengngi dosana. Dan itu kewajiban anak, kewajibatta ini. Aga je sekewajiban, madosaki. Madosaki narekko de nello doangngi tomatoatta. Ya, magi na to madosa? Nasaba itu tomatoa itu nomor dua senna pole ku Puang Allah Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala setiap menyebut namanya, nateppu asetta, asenna tomatoatta. Iya. Dalam Al-Quran itu, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang, upattungi, aja lalo gaga musompa sangadinna iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, appedeceng koko, okko tomatoa. Jadi selalu disebut Allah dengan orang tua kita. Makanya nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau ana nadorakai tomatoanna, nacacca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Namo passempajang, narekko de namakanja ko tomatoanna, macai Puang Allah Ta'ala mittaki. Macai Puang Allah Ta'ala mittaki. Makanya pakanjaki. Pakanjaki lalo tomatoa, okko to monro kuncinna tu. Keberkahan hidup, pakanjaki tomatoatta. Makanya gurutta, narekko meloki mita Puang Allah Ta'ala mario, meloki Puang Allah Ta'ala mario, pakarre tomatoatta. Ketika orang tua kita tersenyum, maka Allah juga tersenyum. Narekko meloki mita macawa-cawa Puang Allah Ta'ala mitaki, tare macawa-cawa tomatoatta mitaki. Ya. Oleh karena itulah kepada wija-wijanna, eppona, tungke-tungke puraki massempajang, kanjaki illo dongetta ko tomatoatta. Agapi? Ah, ini. Takkabbuarengngi amal jari almarhumah. Ini mana ki hadiri? Takkabbuarengngi amal jari tomatoatta. Amal jariah. Yasengnge amal jariah, amala mallari yang digunakan umum. Nakkegunangi to egae. Atas nama orang tuata. Atau asetta idi tapi niatta okko tomatoatta. De nagaga pada riono tomatoa itu. Dewe kasi wija-wijakku, nengngerang muka ro. Ya. Minimal, ini yang sudah sampaikan di masjid ini, di Fajar ini. Minimal alliki akorang tabbakka ko masiji. Atas nama orang tuata atau atas namata, kita niatkan pahalanya untuk orang tuata. Iya. Jadi makanya ladde itu, gitu. Iya. Namanya wakaf namanya. Jadi tungke-tungke engka to karawe ro korang ero, nabacai engka appalang nalolongeng tomatoatta. Ini kanjana tu, kanjana tu ku. Makanya orang yang naik umrah itu, naik haji, diusahakan beliki Quran, simpan di Masjidil Haram, simpan di Masjid Madinah. Mage, setiap ada yang membaca itu, lolong appalang tomatoatta. Ya. Magi nakkaro, itu tapi ko makkeda gaga jama-jama ko masih mangaji bawang. Makanya di, narekko loki tana marajae, Madinah, Makkah, de gaga najama tu ko masih mangaji bawang. Narekko waktu istirahat, pura massempajang ta mangaji mana tau e. De gaga to accurita-curita de gaga. Mangaji mana tau e. Makanya mabbarakka kampungna tau e. Ya, mabbarakka, magi mangaji mana tau e. Makanya masjid itu penuh dengan Quran. Maka ke Quran. Supaya orang membaca itu. Makanya tabe, idi manengi yang belum ada wakaf tomatoatta, alliki akorang tabbakkapekengi. Maka de melo topa ya, angkana ja akorang, allesiki lengi, alliki sujada tataro ko masiji, alliki ambala. Alliki ambala tataro ko masiji atas nama wakaf orang tua kita. Aero tesa modda salati. Kami ga dina ero. Dia bangun masjid atas nama appalanna untuk tomatoanna. Luar biasa. Mabbangun masiji wakaf dari orang tuanya. Magi mega dina. Jadi di mega dita, iya tonaro makadde-kadde. Ya makurang-kurang ino nangi. Ya minimal alliki akorang wakafkan di masjid atas nama orang tuata atau atas namata, tapi pahalanya untuk orang tua kita. Ya. Alliki ala-ala salat, tataro ko masiji, pakanjaki kuro, alliki lipa, alliki songko dan seterusnya digunakan orang banyak. Akkabuaki bujung. Iya, tasna wakafna tomatoakku ya. Iya, wakafna tomatoakku. Iya. Ada di pesantren itu di mana? Naumumkangi, siapa membuat wakaf, kita akan bangun bor di pesantren ini. Weh, tega makkeda tau. Makkeda tau, magi mewakafkan dirinya. Ini di Masjid yang lalu-lalu luar biasa. Hanya beberapa menit saja itu terkumpul uang lebih siaga, lebih 500 juta nih. Luar biasa. Siddi to bawa kurung, iya naseng 250 juta. Ai, kapan dina to iya? Magi tabbangun pesantren ini Masjid. Magi berlomba-lomba orang memberikan wakaf, wakaf untuk orang tuanya. Makanya tabe di mana ki hadir, alena almarhumah ini, ya, mudah-mudahan nanti ini anak-anaknya, ya, akka buakengi wakaf untuk orang tuata. Dan di mana ki hadir, di mana ki hadir, buatkan wakaf untuk orang tua. Tabe di kantor sekarang ini, di kantor di Kementerian Agama, ini 2 pekan yang lalu itu diumumkan siapa yang mewakafkan wakaf untuk di Kementerian Agama membayar 10.000 per bulan. Ade, cedde ladde itu. 10.000 per bulan kita bayar untuk wakaf. Ya, untuk wakaf. De, berlomba-lomba tau. Ya, artinya adalah ini adalah salah satu cara untuk memberikan wakaf lewat seperti itu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sekali lagi kepada idi maneng ki hadir, bahwa ye lino ye onrotta makkamala. Kesempatan ladde ye. Iko magala mopi, pakkeguna botangetta. Magalaki jokka, magalaki massempajang, giso memang massempajangi. Engka tu matu sewettu melo di massempajang, de mulle massempajangi. Melo na totto massempajang, de mulle tattongi. Namo tudang siladde to. Iko magai? Iko malasani. Pano-pano malasani, namo melo ko tettong, de mulle tettongi. Makanya narekko magala mopi tettong, magalaki jokka, magalaki massempajang, giso memang di massempajang. Ya, giso massempajang. Giso lo masiji, magi magala mopi jokka. Engka matu sewettu, melo ko lo masiji, de mulle lo masiji. Magi, kepoki. Kippanni, magani. Makanya gesoi, tapakanjakiwi pakkeguna watangetta, pakkegunai kesehatatta, lampe umur narengi Puang Allah Ta'ala, pakkeguna umurutta, engka matu sewettu melo mopi tu naleng taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, sekali lagi kepada keluarga yang ditinggalkan, parengngerangi supaya selalu mendoakan alena tomatoatta almarhumah. Ya, kemudian terakhir sekali diingatkan kepada di mana, terutama keluarga dekat. Engka ada Nabitta makkeda, "Al-mayyitu yu'azzabu bima niha alaihi." Yetu to matewe, laicallai to matewe nasaba awatingenna paddimonrinna. Iya. Aga sawati? Ya, terri talliwa-liwa. Nigi-nigi to terri talliwa-liwa. Gangkana mannennangenna, nappacallangi to matena tu adanna Nabitta. Iya. Yang kedua, papparengngerangi. Maka Nabitta, "Laisa minna man darabal hududa wa syaqqal juyuba wa da'a bida'watil jahiliyah." Maka Nabitta, "Tania ummakku." Nassakkaring Nabitta, "Tania ummakku," naseng. Niga tau ero? To engke nakenna musibah, naluru majjallo-jallo. Nasope-sope wajajunna, nakerre-kerre rupanna, mannenna-nenna, kagora-gora, pada jahele. Tania ummakku itu naseng Nabitta, nassakkaring Nabitta. Makani, passempajangi umpamanya, pappuasaki nake nassakkaring Nabitta mage. Wettutta nakenna musibah, lennye paringeratta. Iya. Makanya iparingerangi kepada kita semua yang hadir, terutama keluarganya, narekko terriki aja talliwe-liwe. Iya, aja talliwe-liwe. Nah, iyanaro gunana to mattasi makke, narekko engka matu umpamanya talliwe-liwe niro, tacampa-campai. Sabbaraki. Sabbaraki, pakanjaki paringeratta, magi melo manengi mati. Melo mati. Ini nissengi de. Siapa toi alena almarhum ini makanja ladde amatengenna ini. Magi okko bolana monro mate. Deni rissengi de amatengetta. Okko gi pallawangengnge monro mate. Okko gi galle monro mate. Dega mitaki umpamanya. Alena almarhum ini okko bola tudangenna monro mate. De nagaga paddupana. Mega saksikan ini maneng. Hadirin yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, terakhir saya mengajak kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini, mari kita doakan almarhumah. Mari kita bacakan suratul Fatihah, kita niatkan pahalanya kepada alena almarhumah, alena almarhumah Matahari. Mari kita mulai. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya Allah, ampunilah segala dosa kesalahan almarhumah, ya Allah. Allahumma, ya Allah, terima segala amal ibadahnya almarhumah, ya Allah. Allahumma, ya Allah, lipat gandakanlah segala amal yang pernah dilakukan almarhumah, ya Allah. Allahumma, ya Allah, luaskanlah kuburnya, ya Allah. Terangilah kuburnya, ya Allah. Jadikanlah kuburnya sebagai taman dari taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan almarhumah, ya Allah. Allahumma, ya Allah, kami yang masih hidup ini istiqamahkanlah kami dalam kebaikan, ya Allah. Matikanlah kami dalam husnul khatimah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami, ya Allah, dari siksaan api neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah satu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah tadi ceramah takziah yang dibawakan oleh Gurutta, mewakili keluarga almarhumah dan keluarga. Selanjutnya, untuk tahlil yang akan diambil oleh Gurutta Imam Desa.